A lu ai jahpawt rai u ga, chyeju hte hpring ai manap hta e, anhte Lagaza online mungga hta e rau sha, Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la na matu, ahkaw ahkang hpe lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re. Rau sha Karai Kasang a mungga hpe e n-gun la na matu, lata san da ai ga baw gaw, Karai Kasang a shingran ga ngu ai ga baw hte e jawm n-gun la ga, ngu shawng nnan e mungga hpe shawng hti na nngai. Ga Shagawp laika daw ba 29, daw kaji 18, shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai nga ma ai. Tara hkan shatup ai wa chyawm gaw a nga ai. Matut na, Yawhan laika daw kaba 6, daw kaji 63, asak jahkrung ai gaw wenyi rai nga ai, hkum shan gaw hpa lam mung n la nga ai. Ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw wenyi rai nga ai, asak mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, anhte mungkan hta asak hkrung nga ai anhte ni yawng gaw, Karai Kasang a shingran ga, mungga sha n lawm yang gaw, asak hkrung nga ai lam gaw, hten run hten za wa ai de sha anhte du na rai nga ai. Dai majaw, anhte mungga hta tsun da ai lam hta e, Karai Kasang a shingran ga gaw masha a matu ahkyak dik ai lam langai mi rai nga ai ngu chye na lu ai. Dai majaw, asak hkrung ai lam nan rai nna, Karai Kasang a shingran ga gaw mungga rai nna, tengman ai lam mung rai nga ai. Matut na e, Karai Kasang nan mung mungga hte hkan sa nna, dai hte up nga na matu, lit jaw da sai lam hpe anhte mungga hta chye na lu nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 29 hpe hti na e, ndai hta lawm ai lam hpe e, jawm n-gun la mayu ai ngu. Matut na, ndai ga Shagawp laika hta e, mungdan hpe up ai hkawhkam ni, dinghku hpe up ai kanu kawa ni, mayam ni hpe up ai amu madu ni, ndai ni hpe e shingran ga, mungga hte maren up nga na lam, tsun da ai hta e, matut na, lawu de jawm n-gun la ma wa ga. Langai hku na, ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 2 hta tsun da ai lam hta e, mung up ai hkawhkam ni dinghpring ai hku up nga na lam, mung up ai asuya hkawhkam ni hpe Karai Kasang gaw lit ap da sai lam, mungkan hta e Karai Kasang hpe n chye ai ni hta na, n chye ai ni gaw grau na law ai lam hpe anhte chye lu nga ai. Dai majaw e, anhte ndai mungdan hpe up ai ni, grau na gaw, shi a tara upade kata hta e up nga na lam, Karai Kasang gaw ap da hkrum sai ningbaw ningla ni rai nga ai, ngu ai lam hpe anhte chye na lu ai. Hkawhkam ni na aten hta e, myihtoi ni a shingran ga hte mungdan hpe up lai wa sai. Dai zawn sha, dai ni anhte a aten hta e mung, anhte mungdan hpe up ai ningbaw ni, Karai Kasang a tengman ai lam, tara, tengman ai tara hte maren anhte up nga na matu, Madu gaw ahkang aya jaw da ai lam hpe anhte mungga hte maren chye na lu ai, ngu dai majaw, mung masha ni hpe n tara ai kaw n hkan nang nna, n hkru ai, n kaja ai lam yawng yawm mat na matu, dai matu myit dik ai, a lu ai lam ni tai lu na matu, Karai Kasang gaw lit jaw da ai lam hpe chye na lu ai. Dai majaw, anhte n shawp ai, n tara ai hpe mung up ai ni gaw mara jaw na ahkang nga ai, sharin shaga na lit ap da hkrum sai ni re ngu chye na lu ai. Ga Shagawp laika hta, mungdan simsa hkra, ngwipyaw hkra, mung masha ni kabu ai hku, kabu gara ai lam hta up nga na matu, ndai kaw e, mung up ai ni hpe ahkang jaw na, mungdan kata n tara ai, n hkru ai, lagu lagut ai, damya, ndai tsun ai, n se n sa re ai lam ni yawm wa lu na matu gaw, ndai ga Shagawp laika hta tsun da ai lam hpe mu lu ai, tengman ai tara a majaw, galoi mung ngwipyaw ai lam hkrai anhte byin tai lu na matu, ndai kaw e, lit ap da hkrum ai ni gaw, ngwipyaw ai lam hpe e, anhte gaw grau na, ndai hku na byin tai wa na matu, up nga na matu, ngu na ndai Chyum laika hta anhte mung up ai ni hpe tsun da ai lam hpe mu lu ai ngu. Lahkawng hta gaw dinghku hpe Karai Kasang a shingran ga hte up nga na lit jaw da sai. Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 15 hte 17 hta tsun da ai lam ni hpe mu lu ai. Kanu kawa ni hte kashu kasha ni a lapran, Karai Kasang a mungga hte tengman ai tsawra myit hte sharin shaga na lam, dai rai yang, myit n su ai rai yang mung, myit su wa na, hten za ai de n du na matu sharin shaga na lam, Karai Kasang a mungga gaw ahkyak dik ai lam rai nga ai, ngu ai lam hpe dinghku hta anhte mu lu ai. Dinghku hta ma ni hpe e, anhte lagu chye ai ma hpe gaw, anhte shi a akyang lailen lagu ai kaw na grau na, tawn kau na matu gaw, dinghku hta sharin ra ai. Dai ma hpe sharin achyin ai lam n nga ai rai yang gaw, kanu kawa ni hpe kaya jahkrum ai lam, dinghku kata hta e byin wa chye ai, byin lu ai lam hpe e, mungga hta, Ga Shagawp laika hta, ga shagawp sara wa tsun da ai hpe mu lu ai, ngut ai majaw, dinghku kata hta e sharin ai lam hta, Karai Kasang a mungga sharin ai shara tai let up nga na lam i, dai gaw, madu up ai dinghku, madu a myit ra ai dinghku, byin tai wa hkra, dinghku hta e ap da hkrum ai, tinang a kashu kasha ni hpe e, kanu kawa ni hku na up nga na lam hpe e, anhte dai gaw mu lu ai ngu. Masum hta gaw, amu madu ni hte mayam ni a lapran, tengman ai hku na up nga na lam, amu madu ni hte mayam ni a lapran hta e tengman ai hku up nga na lam, Ga Shagawp laika daw kaba 29, kaji 19 kaw na hti mat wa jang, anhte mu lu ai. Dai gaw, mayam ni hpe up ai lam hta, shingran ga, mungga hte maren tengman ai hku na up nga na, myi man lata ai lam n nga ai sha, madu shara hta nga let, tengman ai tsawra myit hte up nga yang gaw, a nga ai lam rai na re, ngu na tsun da ai. Dai gaw, madu ni, amu madu ni kaw na, tinang a mayam ni a lapran hta e, chyeju lam de anhte gaw du wa lu na matu, dai gaw, up nga na lam anhte mu lu nga ai, ngu dai Ga Shagawp laika hta. Mali hta gaw, dai ni anhte hpe e, Karai Kasang gaw shingran ga hte asak hkrung nna, sakse hkum ni tai nga na lit ap da hkrum sai re. Grau nna gaw, nawku hpung ni gaw Karai Kasang a mungga law law sharin ai ni, lit ap da hkrum sai ni, anhte rai nga saga ai. Ndai anhte lit hpe hprai mat ai ni rai yang gaw, law law wa anhte wuhpung wuhpawng masha law law hpe hkram chyi shangun ai lam ni anhte tai wa na re. Karai Kasang a shingran ga n nga yang gaw, n kaja ai akyang lailen hten za ai law wa na, shingran ga gaw masha hpe myit su wa shangun ai, masha hpe galai shai wa lu shangun ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, kamsham ai anhte ni hkum shagu gaw Karai Kasang a mungga hkum ni tai let anhte gaw nhtoi hkum ni tai ra nga ga ai. Dai rai yang sha, n tara ai, n shawp ai, n ding n hpring ai ni yawm mat nna, dai ni anhte makau grup yin hta e, anhte byin hkrum hkra taw nga ai, majan lam yan, sat ai, nat ai lam ni i, anhte, dai gaw n sim n sa ai lam ni, mung masha ni hpe e n ngwi n pyaw shangun ai lam ni, anhte law law yawm mat wa na re, ngu dai majaw, anhte kamsham ai hpung masha ni, Madu a tengman ai mungga hte maren anhte ngwi pyaw ai lam hpe anhte gaw nhtoi shahtoi lu ai ni, ndai lam ni hpe sharin ai ni, matut na ndai lam ni byin wa na gaw, Karai Kasang a tengman ai tsawra tara hta sha anhte byin wa lu ai lam ni rai nga ai, ngu dai majaw, tengman ai mungga sha n lawm yang gaw, gara hku na mu anhte n mai byin nga ai. Dai majaw, kamsham ai Hkristan ni, anhte ni a lit nan rai saga ai. Mungkan hta e, shingran ga hte, mungga hte, anhte mungkan hpe e, anhte gaw gap lu ai ni, anhte makau grup yin hpe gaw gap ai ni, tai ra nga saga ai, ngu, jahtum ga dim hku na e, anhte mungdan mi up tim, nawku hpung mi up tim, mayam ni hpe mi up tim, dinghku hta mi anhte up ai ni tai nga timung, Karai Kasang a da ai shara hta e, anhte shara gaw galaw magam bungli ni gaw n bung na re. Rai timung, Karai Kasang a da ai shara hta tinang ang ai lit hpe e, Karai Kasang a mungga hte hkawm sa na up nga na, tengman ai hku na, Madu a myit dik ai lam ni sha anhte rai ra nga ga ai, ngu dai majaw, anhte mungga madu rai nga ai, Karai Kasang a ga madat let tinang nga ai shara hta e, nhtoi hkum ni tai let, amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga, ngu mungga hpe ndai ram mi hte hpungdim dat ai hku re, grai chyeju kaba sai law.